ХӀара дийцар Веза Воккхачу Дала бохучуьнга а доцуш, иблисе ладоьгӀначу Адамна а, Хьавана а тӀера дӀадолало. Цара а ла ца дуьйгӀира. ТӀаккха адамийн Веза Воккхачу Делаца йолу кхачаме юкъаметтигаш хадарна, уьш къинан тӀаьхьало хилар санна долу, къа а, Ӏожалла а евзина долу дуьххьарлера адамаш хила дӀахӀиттира. Шайх даьлларг къайладаккхархьама, шайн эхье меттигаш диттийн гӀашца дӀахьулъян гӀиртира уьш, амма Веза Воккха Дела цу хьулдарна реза вацара. Цуьнан метта Цо царна тӀе дийнатан кхакханах дина духарш доьхира, Веза Воккхачу Дала церан эхь къайладаккхархьама, Ша деара гӀурбан сагӀина дуьххьарлера дийнат. Адаман а, Хьаван а ши кӀант вара: Къаим, Хьайбул. Къаима Веза Воккхачу Далла ша хьалакхиийначу стоьмех деара гӀурбан сагӀина, ткъа Хьайбула гӀурбан сагӀина дийнат деара, цуьнан цӀий. Къаим оьгӀаз вахара. Даим волуш волчо Къаиме элира: «Хьо оьгӀаз стенна вахана? Нагахь хьо нийса лелаш вацахь, хьан деган неӀарехь хьо дӀалацархьама къа ду тебна Ӏаш». Эмгаралла бахьанехь Къаима Хьайбул вен а вийна, адамийн дукхах долу дакъа боданечу новкъа дӀадигира. Бешарш дӀадевлча, хьал дукха ирча хиларна, Веза Воккхачу Дала лаьттахь цхьа а дахар хила хьакъ долуш вац, Нохьа а, цуьнан доьзал а боцург, элира. Веза Воккхачу Дала Нохье доккха хин кема а дайтина, цу тайпана хӀара дӀахьедар хьеха, тӀекхайкхинера Нохь. Къиношна тӀехь кхел яр герга кхочуш ду. ТӀаккха Веза Воккхачу Делан къинхетам а хилла, кӀелхьардовла цхьа агӀо бен яц, доккха хӀордкема дара. Адамаш Нохьех дуьйлура хӀара хиллалц. Стиглашкара догӀа а деара, лаьттан кӀоргенашкара хи а арахьаьдира, ткъа адамаш цунна кийча дацара. Хи тӀедаларо хӀора адам дийнат а дайира, тӀаккха дуьне шен къинош бахьанехь хӀаллакьхилира. Веза Воккхачо ковчег чу валийтина волу Нохьа а, цуьнан доьзал а дийнаташ а бен кӀелхьара ца девллера. ТӀаккха тешаран да волу ИбрахӀим веара. Веза Воккхачу Дала цуьнга элира: «Хьайн кӀант гӀурбан сагӀина дӀало». ИбрахӀим холчу хӀоьттира, амма иза Веза Воккхачу Далла муьтӀахь хилира. Цо шен тешар шен кӀант Мамри лома тӀе валор чӀагӀдира. ИбрахӀим и гӀурбан сагӀа даккхар кхочушдан воллучу хенахь, Веза Воккхачу Дала иза саца а вина, цуьнан кӀентан метта дийнат хьалха хӀоттийра. Цу дийнато цӀано ярца хийцам а бина, цуьнан кӀант юхавелира, цӀий цӀийх, дахар дахарх нисдеш. 40 шо дӀадаьлча, Веза Воккхачу Дала Муса вахийтира Исраилан халкъ Мисар-махкара арадаккха. Мисар-мехкан паччахь волу ПирӀун цу гӀуллакхна дуьхьал вара, тӀаккха Веза Воккхачу Дала 10 таӀзар дира цунна. ТӀаьххьара таӀзар дале, Веза Воккхачу Дала хӀора доьзалера дуьххьарлера доьзалхо вен Ӏожаллин малик дахийтинера. Ткъа кхечу тайпана халкъана гӀурбан сагӀина Ӏахарбан омра динера, цуьнан цӀий Ӏин неӀаран гурашна а хьокхуш. ЦӀий гича, маликана кхузара бераш гӀурбан сагӀа даккхар цӀандина дуйла хаьара. Лараме дацара иза жуьгти я мисархо, лай я маьршаниг хилар, нагахь цара Веза Воккхачу Деле ладоьгӀна хиллехьара, бераш кӀелхьардевлла хир дара, ткъа нагахь ла ца догӀахь? Цу буса Мусас хир ду аьлла ма-хиллара, дерриг а кхочуш хилира. ТӀаккха гӀурбан сагӀа даккхарехула Веза Воккхачу Делан къинхетамалла тӀе ца эцначу доьзалшкахь тӀаьхьа белхар дара. ТӀаьхьа Мусас адамашна Товрат деллера. Цу тӀехь Веза Воккхачу Дала адамийн къинош дӀакъовлуш долу Ӏадаташ дара. Бехке волчо динан дена тӀе гӀурбан сагӀина дийнат дохьура. ТӀаккха цуьнан къа а, эхь а дийнатна тӀедахаран билгалонна дийнатан коьрта тӀе куьйгаш дохкура. Цул тӀаьхьа дийнат гӀурбан сагӀина дохьура. Цуьнан цӀий Ӏанадора, адаман къа дӀахьуллора. Дауд-паччахь а, пайхамарш а Мусан Товрат хьехамашца лелара, амма уьш цецбуьйлура, дийнатан цӀийно адамийн къинош дӀахьулдийр дуй те, я уьш хиндерг гойту билгалонаш ю теша бохуш. Дауда пайхамаралла динера вогӀун волчу паччахьах, Машахах лаьцна. Паччахьалла ден волу Дауд-паччахьан тӀаьхьенах верг а, иштта къинхетамалле дог долу оьзда стаг а хир ву иза аьлла. И Машах шена тӀехь къинош доцуш а, кхачаме а, ала хӀума доцуш, цӀена а хир ву. Цо баланаш хьоьгур бу, иза лийр а ву, тӀаккха цунах хьакъ долу гӀурбан сагӀа а хир ду. Иза сийлахь гӀурбан сагӀа хилла дӀахӀуттур ву. Ӏийса божаллчохь дуьнен чу ваьллера, цунна кхин меттиг ца карийна дела. ЙоӀстагах дуьнен чу ваьллера, цӀена а волуш, паччахьалла долу, амма къен волу Дауд-паччахьан тӀаьхьенах волу иза. Юьртара къен Ӏуй а, малхбалехьара хьал долу хьекъалчаш а баьхкинера, бер ларам бархьама а, дезачу йозанашкахь ваӀда дина ма-хиллара, иза вогӀун волу Машахь хиларх тоьшалла дархьама а. Ӏийсас безамах, билггал бакъдолчух, машарх, муьтӀахь хиларх лаьцна хьехамаш бора. Иза эсала дечиг пхьар а, амма нуьцкъала философ а вара. Веза воккхачу Деле болчу безамал сов, Ӏадаташ кхочушдарна гӀайгӀа беш хилла болу динан шалхончаш гучубохура цо, ткъа къечарна а, эсала дегнаш долчарна а, шайн къиношна къера долчу адамашна а везара иза. Цо къорнаш, бӀаьрзенаш, заьӀапнаш, жинаш хьийзорш а тобора. Иштта белларш а денбора цо. ХӀусам йоцу стаг, ваьлла лела хьехархо, веза воккха Дела везаш берш, кхачаме долчу дахаре тӀекхойкхуш волу керланиг дохьург вара иза. Ӏийсас ур-атталла веза воккхачу Делах шен Да олура. Цо дерриге а адамашна дӀагайтира нуьцкъалчун хӀора стаг дена санна везийла. Веза воккхачу Далла массаьрца а шен бераш санна хила лаьара, амма цхьа хало яра, уьш хӀинца къилахь буьсуш бара, ткъа веза воккха Дела веза вара. Адамна тӀера дӀадоладеллачу къино адамаш Делах дӀакъастийнера, ткъа Ӏийса-Машахьна уьш юха Далла тӀебирзорхьама хӀун дан деза хаьара. Яхьъя-пайхамаро Ӏийсах лаьцна аьлла: «ХӀара бу дуьненан къинош шена тӀеоьцуш болу веза воккхачу Делан Ӏахар». Ӏийса сийлахь гӀурбан сагӀа хиларна дӀахӀотторхьама хаьржина Машахь вара. Цкъа а латийна воцу иза къинтӀера мах баларна веза а, цӀена а, кхачаме а хьакъ долуш вара. Бехке воцург къилахь болчарах хийцина, везаниг къилахь болчарах хийцина. Цо иза шен ден дуьхьа дина, адамийн къинтӀера мах балархьама а, уьш къинан лоллера паргӀатбахархьама а. Адама яйина йолу, веза воккхачу Делаца йолу кхачаме юкъаметтигаш царна юха а ерзош. Ӏийса жара тӀехь шен Да волчу веза воккхачу Делан лаамца велла. Веза воккхачу Дала Ӏийса вахийтина, иза веза воккхачу Далла муьтӀахь хиларца, шена тӀе дерриг дуьненан, хьан а, сан а долу къинош дӀаоьцуш болу гӀурбан сагӀин Ӏахар хилла дӀахӀуттур ву аьлла, пайхамарша яздинарг кхочушдеш. Иза цу тӀехь ца сицира. КхозлагӀчу денахь веза воккхачу Дала Ӏийса-Машахь денвира, цунах тешаш берш а абаденгахь денлур бу аьлла динчу ваӀдане терра. Цул тӀаьхьа Ӏийсас шен мурдашна ша юхавогӀур ву аьлла ваӀда дира, амма юхавеача кхелахо а, паччахь а санна вогӀур ву иза. Машахь веза воккхачу Делан совгӀат ду. Адамаш шайн къиношлахь ца балийтархьама а, веза воккхачу Делах дӀакъастийна ца хилийтархьама а делла долу. Ткъа Ӏийсан гӀурбан сагӀа тӀеэцарца, цуьнца йолу кхачаме юкъаметтигаш юха меттахӀиттийна хуьлийла ду церан. Амма муьлхха а долу совгӀат санна, иза ахь тӀеэццалц хьан дац.